media akorte do-an aphan tame, nelihin pen nanglitum aphan kachopha ateng pen nelilong nangkahumri lapen labangso abirta nang-en thek apot nanglitum aphan suri suri akero piparpiklo. Neli pini nanglitum through media hoi ahin pen Karbi Anglong arat angkangpi do-an aphan APHLC kekroi arat lapen kekroikre arat do-an aphan tame klardak alam kepachini kangtung lahelo. Ajahak atum neliphan pulo, kopi apotsi APHLC pen kekatjui nangjima pusi ajahak atum abangke phone nangkelo abang dopik. Labangso alamthe si neli kepaklar kangtung. Lapen kopi apot JI sir along dam pen chepi bingtungteder, achuningri damdedetlo pu atum nangketok ba nangke-call atum ta dopik. Lasi, neli ajasemet abangke lahelo, Karbi Anglong arat angkangpi mate APHLC kekroi arat atum aphan an kepachini kangtung abangke lahelo. Neli APHLC pen neli le kekat kali. Neli dam ingtungte, seta neliphan nangka-expel, nangkarplung alo lahelo. Neli kedamtang media athengno ta ningjelo. Lapen pini setame ako neli kaningje thu nangkok alamthe ke lahelo je, ajahak atum penang an abang pulo, "Sir, nangli ning chepining tu chiklo jon thom vet apot," pu. Setame ladak abangke chiklo jon thom pu kali, ladak ke suspension le neliphan nangkebi kali. Suspension pulote lake chiklo jon thom, chiklo jon throk, ningkan isi lapuson doji. Seta lake totally si expel, ladak kadokave, chiklo jon thom pu ketok nohok ta ave dak. Nanglitum media kadokave akorte atum setame mo mohor ne ponpo, pen Karbi Anglong arat atum aphan klardak alamthe kepachiniji aphansi neli choningri ponlo. Neliphan ajahak atum APHLC Central Committee inut banghini atum jasemet nangkasorsar dolo, nangkiputot dolo. Central Committee atum ta lata, APHLC Central Committee atum ta kadokave amat kali. Inut banghini atum abang jasemet non APHLC kepaphukji aphan BJP lapen RSS a-agent inut banghini atum dak dokok asonsi nelitum thekdamlo. Lapen non jasemet APHLC ha kecheng pen klembom vangbom, chepidukbom vangbom, kadokave si mesen pensi kengkam nung chejorbom vangbomlo. Setame non 2025 an abangke ajahak APHLC Central Committee atum abang jasemet kehai nangji a-constituency along ansi lamki pedo thulak. Lamki lamphong do-et pen apotsi non abangke monit atum aphan aning kepabi, monit atum aphan aning keparun lapusonsi klemponlo. La kadokave akoi abangke neliphansi nang-arvaklo, lata akaprek atum le nangkangton nangkangthidun kali. La party hijan angbong atumsi mate APHLC Central Committee inut banghini atum abangsi jasemet labangso neliphan kalili kalanglang nangboklo. Ajahak atum abang neliphan APHLC Central Committee atum la jasemet youth wing ahin pen inut banghini atum jasemet neliphan ahau juno ta nangpilo. Setame lake neli phere damde lapen matha ta matha damde, athema ili noi alanglitum along non ta kerai arnam abangke bang Hemphu arnam do. Neli labangso alo longlok pen 18 arni, 18 July, neli alo longlok pen party mesen nangji pu pen Central Committee atum ajahak keja atum neli along vang. Ajo jirlo kadokave kachingki kachethan. Itum non amat media dam nangnelang pu pen, nelitum 18 July pen 23 July an ni throk anke bijoy si opjoy lo. Seta 24 arni along pen abangke media klangdet pen aphi, akehai sir J.I. Kathar lapen Bikram Hanse atum ningjedet pen aphi, laso aphrang, la media along ningjeje aphrang tame Central Committee ajahak atum neli along vangsi, vang pen neliphan nangchoningrilo, nangchoningri pen nangli chepi bihek pen J.I. sir along damthu tha, kanghon pen pu. Amatsi neli pulo, thik ase, neli damji, nanglitum pulo apot party pemesenji aphan dampo. Seta neli hakhi cheponji pulo, neli hakhi kechepon ke Diphu LA along a Vice President Sarsing Terang akehai, alangliphansi neli cheponlo. Patumi alangli ta neli dak social media along theklonglo, chi-resign detlo alangli. Party pen tame, a post pen tame atumi chi-resign detlo alangli tame. Dak social media alongsi neli thekponlong. Alangli hakhi dolo, neli hadak choningri dam, J.I. sir along suri chehang damdedet, lapen de diya chohang damdedet pusi rat atum along ajahak allegation, Central Committee inut banghini atum abang rat atum aphan lasonsi kethan pamang pen damlo. Pen neli lam than damlo. Lapen neli choningri dam, choningri damde lake akehai Sarsing Terang neli hakhi dolo, alangliphan cheponsi J.I. sir along non ason chingki chethan dam peme pen neli kechok kechokche alam an kelet kebhul ke dolo sir. Setame nangliphan MLA election ba ajat election tame ephong an ke neli ta nangpahaidun ingtung lang pu abang ke neli chethan dam dak. Laso pen aphi anta chokchedetji pusi constituency committee Lumbajong along keja atum, president, secretary, vice president kadokave abitung atum nelitum ta Central Committee atum aphan nangchoningri pipo pu pen ajok nelitum CC committee hoi pen la isi a-letter pelelo. Kachoningri alo. Copy to secretary, general secretary, copy to vice president, copy to Central Committee a president aphan masi para paphranglo, copy to spokesman Angtong Ingti kadokave atum aphan an angton a copy CC committee pen choningrisi, kachoningri atarik abang ke lahelo, dak 20/07. 18 arni neliphan nang expel lo, 20 arni ke CC committee hoi ahin pen Central Committee atum abitung aphan choningrilo, CC committee hoi ahin pen ta. Anke neli le kekat kalilo ti. Lapen laso pen aphi nangli methang amata kachoningri alo, nangli ene nangli ingho pen ke sar along chetong dam-et pen choningri dam-etlo apot, apotsi ketok pen kachoningri thunang hala pu rat atum nangchoningrisi neli 21 July neli a copy lahelo, neli kachoningri alo hadak ako pele thulo lapen general secretary atum anta longlo pusi labang ke neliphan nangthanlo. Neli non choningri-et pen aphi, chethan-et pen aphi si ako rat along kapamanghu thu abang ke chiklo jonthom pen le henten pipo nangli chepabing tungtedet henten amuk ta hok pu. Lake la neliphan lake allegation kevan thapchot. Jongsi Tuliram Ronghang aphan kachetong dam, Tuliram Ronghang pen 30 crore atangka vandet pulote a-proof nangpaklangnon, kevan atangka. Ba Tuliram Ronghang aphan chetongdetlo, setame hala kachetongvek nelitum, di bang throk kachetongvek, non Lumbajong along a-president David Kathar, Sanjoy Killing, Khomsing Ronghang, Sarsing Terang, lapente Rajesh Rongpi, kadokave atum aphan an abangke non anta expel pi ke di. President si ulta kebak thu. Halaphan abangke. Je Tuliram Ronghang pen chetong alo pa ako halaphan abang ako president si neli arpu thot si ako kebak thu di. Neli alangliphan personal pine kechelang selet ave he. President bakdet. Kopele ning kesodun ta kali he. Nening keso ave. Seta aron kechoklim ke lapu kalilang. Kopi pusi non Lumbajong along pen arpu kache-o-e. Monit atum. Pi pusi Lumbajong Constituency Committee atum atumi neli theklonglo, ning duklo neli ta. Pi pusi chejeng ron pen mane latum party pen kache-o-etlo pulote Neli pulo, nangtum che-uri tha, dothip sena, chepekeng unji mene. Seta kengke ajahak atum, inut banghini atum abang. Non BJP pen Congress atum abang ari nangchardep dunlo. Halatum abangke IT cell do-an, IT department lo BJP Congress atum abang ingsamri. Kachebohong thu ke la APHLC hijab si kachekot, kachebohong. Di. Are neli ke ka-expel tang amonit lo. Di. Neli ke, neliphan ke party pen nang-expel-etlo, lapen choningriredet pu ke nanglitum kopusi choningrirelang ma. Constituency committee pen ta choningrilo. Neli personal pen ta choningrilo. Ante neli choningri-et pen aphi jongsi neliphan ako kalili kalanglang nangboklang pote, neliphan nangkaphere ma. Hala along ke, non ke klem klem thu binlo komarli. Itum ta phobat bo pu tong kamatha thu ma, ma koson mena jok ma neli bujijedetlo. Non langdam thulo na, APHLC pen kopi pusi ajahak atum ke che-olo pu neli arjulo, nangtum ke che-o-et ke thalang ke mati pu neli pulo hedi. Amatsi kali sar pu latum kachepekengji aphan aning amathang he ajahak atum abang pu mat J I sar aphan mane, labangso party kepaphukji aphan si halatum abang ke ajahak keklem rong. Nangliphan ta kalili kalanglang si nangkebok ta lapulo he. Amatsi neli theklonglo social media along tame, media nanglitum along kadokave dak hangjolo. Neliphan nangpulo chiklo jonthom vet alun ta bonda set ke di. Nangning oi nangne pu. Rajen Timung nangning oi nangne chiklo jonthom vet nangke-expel ke pu. Chepaningding nangji hedi. Ke lake alun la, alun kebonda ke chorolo. Nangkachinghon pusi kabondalo he. Seta abinong ai ke chiklo jonthom pu kali lake. Totally laso party pen masi expel lo. Ante expel lo pulote neli abangke thangta pini arni anta party akimi kesengji tangho, party akimi amen ASDF tangho, pu haihai si halatum abangke APHLC atum abangsi chonthu pro. Ta mane seng serarak lo di ko, pu henang ketoi rokom nang na. Therak thu ta mimi. Kipchikrong ke itum khei longri aphansi keklem pu. Pu ke kachelang sele thu ke bang apar. Amat neli kamatha thu lake BJP, RSS atum aphan atovar ketho thu ma pusi kamatha dam thu. Mane halatum aphan papahai thu na pu he. La non neliphan nangkesorsar dun atum an abangke, mane hala party kimi paseng serak rak nang pu. Are party akimi jongsi keseng mute nelisi, nanglitum media atum aphan nangchophasi. Rat ahongjai longjai nang hela. Kali ma kalang di. La ansi officially declare lo pu ansi, je ahok lo lake party akimi sengdetlo puji. Non ke Bikram Hanse ta party akimi keseng alangli henten pulo, lapen J I sar amat ta lo. Lapen non aphi thu ong abang lake social media lo lake amen do-an kopi pini kepaklang thap hedi ho dopiklo. Jo lapuson. Lasi neli kachiningri pu abangke Karbi Anglong arat angkangpi do-an arat aphanta kapachini kangtung ke lalo neli APHLC pen le nemethang le kekat kali. Klardak alam lo neliphan nangkarplung. Lapen chiklo jonthrok pule dak ketok kali lake. Mane ka-expel, terminate pulote lake laso a party along pen ke avelo. Lasi avelo pulote anke neliphan monit atum kadokave di, party pen labangso party along dodedetlo pulote ba, phlung-etlo pulote kaprek kaprek a-party atum ta non nanghangpik neliphan. National political party atum ta nanghangpik neliphan. Regional political party atum ta nanghangpik neliphan. Tame non amat neli damdelang. Non amat neli dothiplang. Constituency committee atum lapen kaprek kaprek a-constituency atum an tame non abang kacheplangthuji abangke atumi apor neliphan nangcall lo, nelitum ke a-constituency tin pen ta APHLC kache-oji dopik pu. Neli pudunlo lapu-an ke chokchedetji pu. Lason ke kalilang pu. Lason ke klem nangnelang pu. Pusi neli chiningri dun thulang. Setame ladak ilitum thekdamlong kedamtang an tame ha 2019 pen non an APHLC akachesong, APHLC along neliphan ke pini ke neli ke nang-expel det pusitame di neli jongjong aphansi nangka-expel chotlang. Kaprek atum aphan ke-expel pe. Ta halatum ke bang amethang amatsi party ideology ba party ajahak a-rules kafollow le pen apotsi ajahak atum abangke aning ke-oi alamthe si nangchepeklang. Non neli nanglitum aphan kemanghu memenei abangke lahelo. Neliphan piningve, kalite penap ningve, penap dik ningve, neliphan chere nangji pusi nangpu. Nangke-attack ji pu alam do. Bang kethom phli pho atum, ba bang krepho tahai pusi pu. Neliphan lasonsi nangkether alam neli charjulong. Mane neliphan jong hele nangther setame kopi kali dopo, neliphan ke nangke-expel tang amonit. Neli ke nohok itu tam ta choklo. Jongsi la-an set nangkephere pulote neliphan nang-expel nanglelo ke kam nangchotoi ra noi APHLC along. Kalima. Ticket nangkepi nangkepipe ke aphi alam lo. Tata kam nangchotoi ra noi, kam nangpaklem ra noi. Jongsi alangtum di. Seta non abang lapu kali si nang-expel lo. Setame non abangke nangke-attack thuji pu. Latum khei kachinghon lo ma? Longri kachinghon lo ma? Kechipu ke di methang khei longri aphan pu le di. Lasi non neli along ke monit atum vangpiklo. A constituency tin pensi non nangkachekonte. A constituency tin pensi non abangke neliphan elong ta vang nangji sir, elong ta vang nangji sir, elong ta vang nangji sir pulo. Ante halahai atum APHLC amonit kalima. Alanglitum pulo he Rajen Timung ke, la Rajen Timung inutvet kedam ke thang kalukson ave party aphan, thang akenohok ta ave pusi alangtum ningjelo. Ningjelo pulote alangtum la-an kopune, hur pachudutji akam si avelo di. Bindas pen alangtum akam chiklem mo. Ko lake pisi care nangji ma. Party pen ke-expel nangdele ho. Ba, itum methang akam chiklem nang, bang ta methang akam chiklem nang pu nangji mati di. Kopi pu kipu pede. Kopi pu kipu hai hede. Lahelo, ining aduk abangke. Lasi, khei longri akam keklemji pulote alam chot kali, akam ta itum klem peme nangji. Itum ahok alam lo. Neliphan 30 crore pulo hedi. Boh, pun. Ihin ke Tuliram aphoto, ihin ke neli photo angbong bahari apoisa bui. Di. Are 30 crore mamuli alam ma la. Alakh loksi 300 lakhs bak do di. Konat accounts pen lo hala di. Konat tangka lo. Therak re ma di. A voice record do pulo he. Tuliram kachingki ho ke lake a voice record ke dokok nangkokpo. Tuliram ta alam amedet pupidele. Neta nelam amedet pupidele di. Kalima. Lapen Tuliram pen kechetong lote BJP lo pu kali dei le, RSS lo kali pu kali dei le, party phalang dak nang pu kali dei le, lason athak kachetong, Central Committee atum kachetong piklo kente. Di, memorandum kipi along, ha konane kachingki along, lahai ke dopiklo lake. Seta laso party aphan chinghon duk ma chinghon he, klem ma klemkle. Kedamtang an vote percentage koson do kelong. Halahai si itum munchi dam thek nangji. Politician pulote, inut politician pulote kadokave ahin pen itum langdam peme peme thek pensi itum klem dam pon nangji. Ene ene ke BJP atum hedi, Congress atum, BJP atum. Ene ene ke lake nang laso anghoi cherai det noi ho puke. Nang akejoi pen nangpek tot le. Klem pame nangji, matha peme nangji, a strategy. Election kehai pulote a strategy selam peme nangji, policy making peme nangji, la-an ansi itum haidet pen ansi keche aso amen ingthanji tangho. Longle aron selamji tangho pu anta itum klem haiji. Jongsi election kehai aphan kali, awareness aphan sot si klem chotji pute lake NGO atum ason ta chok lake. Hala bang NGO atum ta awareness kepibomlo. Seta as a political party non ke itum kadokave helo. Seta itum jongsi kechepahai aphan klemji pulote lake policy making peme nangji. Lapen policy adopt o nangji. La-an ansi hala central ta BJP, state ta BJP, district ta BJP. Halatum aphan keparem detji pulote regional political party atum ke itum isi a strategy selam pememe pute itum hai un-edetji lagi. Non neliphan nang expel detlo, neliphan nang expel det pensi nang kangton, nang kangchi, nang kapinrem kalili kalanglang pen ke election hai-i lagi. Ahok alam lagi. Nanglitum kedam nangji ke BJP kedun tang atum aphan kosonsi kechevanji ma APHLC along. Halasi matha nangji. Congress keduntang atum, hala Congress atum along pen kosonsi kechevanji ma halasi matha nangji. Non abang ajahak leader atum Congress pensi kapajirpo, adahak atum abang ha BJP a-agent, pute laso party kopisi dobom ke. Ale vedei lagi. Lahelo lasi. Neli roithu le thotlo. Party pen neli ne kekat kali, neliphan nangka-expel, lapen chiklo jon throk puta kali, chiklo jon thom puta kali, ladak ke jata tokte, lake mumu seta laso party pen abang ke neliphan ke nang-expel pemelo, nangkaplung pemelo, Karbi Anglong arat do-an aphan ta lahelo kepachini, lapen chepabibedet, choningriredet pulo seta, ar kedo masi neli kelo kedo mata dolo, CC committee pen ta dolo, choningri-et pen aphi ta abang nang-accept sedetlo. Lasi nang-accept sedetlo pulote ke neli ning hehang aling ta neli ta klem un ajakong. Lahelo. Lasi nanglitum aphan choningrilo, labangso media kelang an atum aphan nami nanglitum klardak pen nanglitum chinilo. Na. Central Committee pensi terminate labangso jitu neli ka-expel a-order lo. Laso order alangtum che-withdraw unji ma? Hala abang. Jongsi che-withdraw un pulote lake officially alangtum che-withdraw un pulote neliphan officially si nangpilo. Receipt copy ta neli pidunlo. So officially alangtum che-withdraw un pulote nelitum ta chingvaipo. A-team pen. Athekhei longri kemesenji aphan ke lake anuttin aphan ta, anuttin ar-i duk mati di. Hala hele. Alangtum che-withdraw unji ma un-e. Halaso abang alam abang kethe. Chingki chethan bom lang. Nelitum nohok ta kedunji lapen party akimi kesengji pu alam non ma nelitum klardak thangta avelang. Pen national political party along kedunji pu abang ke nelitum, ha neli ke ha kecheng mana regional lo. Ha ASDC movement ahut tame neli Chekso Langso a-area ke halaso ke Congress ingtangpik, halaso pen ta branch ahem kangpu punon nelitum lo. Lapen halaso Langmili a-reserve 1990 aningkan, 91 aningkan ahut ke nelitum halaso ahut ha Langmili ta nelitum si branch ahem kangpu dam chengcheng lo. Halaso ahut pen non an neli ke regional lok lang. Lasi national political party along kedunji pu ke neli batai pharo matha nanglang. Lahelo.